Siim Raagam pääsi Kiige metsas välja loosida täpselt üks ja kõige magusam auhind. See on peauhind, mille on välja pannud Tortuga Travel. Mihkel Piho, palun ette astuda. Mihkel on ka pere kaasa võtnud. Astume siis siia. Mihkel, esitaks tervitused sulle ja natukene siis rääkida, et sellest, et kuidas praegu Türgis on ja kuhu Tortuga Travel inimesi üldse viib, sest auhinna tšeki peale on kirjas Türgi ja 4 tärni. Nii et räägi natukene Tortuga Traveli tegevustest ja kõige kuumematest reisisihtidest praegusel natukene külmal ajal. Tervist! Mul on väga hea meel siin olla toetaja Tammeka Needa Seppa jalgpallistaadioni nii-öelda ehitusel. Ja meie oleme juba tegelenud juba kuskil 8 aastat juba nii-öelda reisinduses ja antud juhul siis meie nii-öelda selliseks välja loositud sihtkohaks on Türgi. See on nüüd iga aasta olnud, ütleme nagu aastaid olnud väga populaarne nii-öelda eestlaste puhkuse sihtkoht. Ja ütleme nii, et sihtkohad, kuhu me siis nii-öelda nagu oma puhkajad viime, on põhimõtteliselt üle kogu maailma. Et nii Ameerikasse, nii Euroopasse, nii vahemere äärde, Aasiasse. Ja muidugi kõige populaarsemad nagu ikka on olnud siin eestlaste seas on Egiptus ja Türgi. Aga nagu öeldakse, et Egiptusega on hetkel nagu ta on. Et inimesed on hakkanud rohkem ikkagi vaatama pigem Kanaarisaari näiteks tallisemal ajal. Ja suvisemal ajal siis ütleme, et on hetkel ikka populaarne Türgi, Kreeka, erinevalt Kreeka saared. Et mõt sihtkohti on väga palju tegelikult. Nii, tänud Mihklile ja häid reisinõuandeid saab temalt kindlasti. On tema ka tartlane nagu väga paljud meist, nii et kui linna vahel näete Mihklit, võtke nööbist kinni ja küsige, et kuhu ma peaksin selle külma ajast põgenema. Tema kindlasti head nõu annab. Ja seal veebi aadressil tortuga.ee on ka siis samuti väga palju häid soovitusi. Ja on meil siis tšekk, kuhu punktiiri onele kirjutame ühe nime. Ja on meil siis ka klaas kannutäis loosi sedeleid, kus siis nüüd Mihkel sinul palungi välja tõmmata. See inimene, kes koos kaasasega saab siis minna sooja maa reisile. Näed, see kann on siis sinu taga. Fotograafid ka ajalooliseks hetkeks olge valmis. Kes tahab filmida, filmige, sest on see nüüd otsustav hetk. Keegi saab veel enne kevadet minna ja puhata natukene. Oma ruutmeetrit sinna kaasa ei saa võtta sinna Türki, aga kui see inimene tuleb reisilt koos kaasasega tagasi, siis... Nii, ja Mihkel, palun sul mikrofoni öelda, kes sa võita? Võitjaks siis osutub Krista Seppa. Palju õnne talle! Küsin ka, et kas Krista Seppa on kuskil siin koha peal olemas? Vist ei ole. Sellisel juhul saadame talle rõõmusõnumid, e-mailitsi või telefonitsi, kuidas me ta kõigepealt kätte saame ja kirjutame selle nimega siis siia tšeki peale. Nii et Mihkel, palun sul ka selle tšeki kõrvale tulla, et fotograafid saad siis ka sellise pildi teha ja tänapäeva tehnika lubab photoshopida ka võite sinna samma kõrvale või siis saadab ta seal palmi alt sellised tervitused.